Rimchaksoa gitalgipa video-na ripengrang, da·o anga binalko na·songna mesokatna ian cheke comparison. Ia chekechi na·tok rim·susani. Iane ia binalne na·songni ka·sini niatbo. Ian Jakkamara, Kasikagra, Mongmakadam. Ian Ronang. Ani gimina entry fees de ne. Entry fees 400, ini prize-rangara first prize-na 30,000, second-na 15,000, third-na 7,000, fourth-na 4,000. Bilongen nama, nigimna ino, binal uden dake tariachim, AB dake tariachim, consolation-rangko. Iakode 1,500 dake on·achim, indiba, da·o bisong update ka·jok, iakone, ia 2,000 ka·emna, iakode galemna, sak 30-nan 2,000 ka·e on·na, 1,500-kode galai nokna. Update ka·jokne, ripengrang. Namjok, maina noba ino 2,000-kosan sak 10 on·aiachim. Indiba, da·ode dake ong·jok. 2,000-ko on, ia sak, inona AB dake tarigipakoba iakode donjajok, indiba gimik apsan jreng on·gobaijokne, 2,000 ka·e sak 30-na on·engjokne. Na·song ma·siaigenko nangni aganatarangko. Ia, da·ode ino lucky draw-rangba donga, lucky draw nambatgipa ong·ajok, ia nibo. Mamang 20 mamangnisane, ia lucky draw. Kingsa ticket kingsanian 20-san, iko 20-ko ra·emina na·song 5,000-ko ra·na gita man·gen. Aro second-naba dongkuenga 3,000, third-na 2,000, fourth-na 1,500. Bilongen nama lucky draw-rangde 20-ni kridemo. Iachi date-korang aganatna gualenga. Iane date ong·jok 15 ja 10 2024. Time-de 11 bajini 12 bajina donsoskaengane. Iano na·songna da·si aganachok iarangko prize-rangko niamrangde ian bilongen niamrang chekiode raka, na·song niamrangko name dake ja·rikbo aro jekon committee-rangni ba organize ka·giparangni niam donachim uarangko katarae maniemna an·ching prize-rangko man·angbo. Iarangsan na·songna aganapatengmo. Chakchike an·chingde manina nangamo. Maina na·tokkosa bang·batan man·na nangani agane, indiba an·chingde dake ong·ja. Na·toknade mainanoba prize-nasa an·chingde kitanigimin. Prize-na chu·ongahode maina na·tokkode dita mandeode chu·gimikde man·na man·jamo. Darangnan tikna man·ja, fishing-oba ong·ja, chekioba ong·ja maina. Mangprakprakde tike man·jamo, unigimin sabarangde dak cha·gipan bang·kuaiamo. Unigimin ikode chanchigija an·chingde prize-nasa katana, prize-kosa man·na nangamo. Aro an·ching pokkrirangko niangskana hai. Ripengrang da·ode anga bisongko sing·e nisanggen, bisong prize-ko update ka·bebengama, update ka·jama. Iako sing·angen, da·ode skanggipa iako sing·angenok. Iano AB dake donachim, iakora na·songra AB dake on·aigenma, ma apsan level on·na chanchingama iko da·si knasing knasing dakenga. Nike chinga donaha iko. Organizer-ara chinga chanchie dingtang mancha. Ia consolation B-o 1,500 on·achim jokonamo. Acha. Ia gimikko on·gija. A-nan gimikkon sak 30-na 2,000 on·gobataino. Acha, nigimna entry-rangde bariachima, entry-rangde apsan ong·aigenma? Entry-rangde mamung bariani dongjawa, entry-kode chinga apsanan ra·gen. Kali prize mangmangko update ka·dengmo? Prize mangmangko update ka·deng. Consolation prize mangmangko. Acha. Acha, na·songni chanchisoani gita na·tokrangkora baita quintal-rang watna gita miksongsoenga? Na·tokkode chinga quintal 3 adharangko watna miksongenga. Acha, acha. Iano. Na·tokkora manderangni mikkang watgen aganma, salsana skangrang watgen? Chinga salsana skang watgen. Cheke kitani salsana skang watgen. 14 tariko? 14 tariko, da·o ia 15 ong·jokna? Ong·jokna. 14 tariko chinga watgen. Acha, acha. Parking-rangnara inora neng·nikani dongjama inoba? Parking-nade neng·nikani dongja. Ino parking namnam sangasa. Acha. Oh. Ia pokrini jabolrangkora na·songora tali garo watna gita chanchingama, ma dakengama, iakoba aganata. Ia pokrini jabolrangkode chinga da·o somai dongkuani gimin. Talen namen galokgen. Name galokesa chinga ong·atgen. Acha, mitelbejok nangni chakchike aganatanina. Iarangko update ka·engana, da·soni agangimin gita. Bilongen namaijok maina ino 1,500-san on·achim. Da·ode, chu·gimik, sak 30-na, 2,000 ka·e apsan level on·skaengjokne. Ian bilongen namjok, na·songba re·baibojok. Prize-ni kride entry-ba namjok, entry-ni kride consolation-rangba namjokne. Da·ode ino 1,500-ni galjok, indiba ino 500-ko on·dapa ga·akjokmo, gimikko 500, 500-ko on·dapa ga·akjok. 2,000 jreng ong·aijokne, namaijok bilongen kusi ong·aha. An·tangba. Aro cheke kitgiparangnaba namen namjok. Ia da·o chi ong·onangenia ian. Ian ne. Chi a·bel dongjana. Arakka nenganenga. A·bel merokom. A·bel dongja. De, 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 de. Ian da·o ong·oni ningjokne, chi level ninga ian ibo. Ian, ia de jabolrangkode sapa ka·enjok, indakgipa jabol ong·ani gimin tali man·aia. Aro ka·na nanga dongkuenga, da·o somai ong·kuani gimin, da·o tali ka·gen iarangkone. Da·o ka·enjok, ia chiko ka·gen, talpraten ka·gen bisong. Ia jabolre mainanoba ning·achi dongjagipa salgope gala man·aigipasa. Jabolrangde ia digi salgopa idokode, maiba ine. Jabolko tali sapa ka·gen bisong. Ere chi maiba nigimon salgopna man·e. Jabolde tension dongja. Ripengrang, da·ode ian Kasikagra Mongma Kadama maingipani pokri ong·a. Iakode jabol sapa ka·engjok. Ian dakba jabol ong·ani gimin tali man·aia, mane salchimongba jokode. Jabol talaia, da·o iako bat bangki galna nangba dongkuenga. Ia nibo. Iako bisongni maiba dakbachi salba jokode. Iade apsan tom·dake donga, ino ning·aode jabol dongja. A·a rakgana ning·ao. Na·song jajrengna gita nangjawa ianiko, jabolko. Na·song niatabone iane, auchini sili photo ka·atgen. Ia kaide ripengrang ne, ian na·song re·babojok, entry dam komianiko na·song kutna sikenchim ong·ode mo. Maina ian chance entry 400 mangsan, first prize-na 30,000, bilongen nama, na·song jerangan cheke competition-na gisik nangachim, entry dal·ana man·pajachim, entry chonaoba bak ra·enina sikpamo bang·bata manderangan. Unigimin na·song entry chonao bak ra·na sikgiparangde, bak ra·na gita man·gen, entry fees-de 400 mangsan. Na·song re·baemingna bak ra·na gita man·gen ne. Ia digirang namen nama ro·a aro a·bel saba dongjani aganenga. A·bel dongjani a·a raka. Maina noba ino a·bel on·tisaba dongjane. Niaibo, dakpile nama digirang, dakba digirangkosa cheke competition ong·atna nangamo. Na·song jerangan entry dal·ao bak ra·na man·pajachim, entry chonaoba bak ra·na gita man·gen mo. Maina entry fees-de 400san. 400 mangsan ne. Na·song re·baemingna cheke competition-o bak ra·na gita man·gen. Da·ode. Niataibo ia chikbang, sini ange mesokatgen. Bilongen nama. Ia aro silprat tangane. Jerangan chekena gisik nangachim. Me·chikrang ong·aija maina, me·asarang ong·aija maina. Re·baemingna bak ra·na gita man·gen ne. Oh. Sila ia tip top. Iane, nibo. Da·nang. Na·song iako jabol dongani sanchinaba donga. Ia jabolde ning·ao jabol dongjagipasa, kali balbuaigipasa. Direct-an tali galna man·aigipasa ne. Nibo, ian dike rim·chimole galatahode ide. Direct-an da·o sasa sagrini gisepode niaibojok. Jabol krang dake galokakosan kainok na·song ne. Jabol tali galokakosan kainok. Bisong da·ora somairang dongkanigimin galkujaenga. Uff, nama iarangde jabolkode salchimolna man·aigipasa ne, nibo. Ga·su man·chara. Indakgiparangkosa ong·atna nanga da·nang mo. Iasa dal·ro dal·petpetchim, ia, ia, ia. Ekdom cheke maiba fishing-rang namachim ia nibo ia. Dakpile dal·a. Nibo ne ripengrang ne. Aro ucheiko ka·atgen kosaksini. Aro photo ka·atna ane, sengbone. Ka·at man·jok, da·ode niatnajok iako. Ekdom, re·baibojok. Na·tok watani video-koba na·song nikangna gita man·aigen. Senge dongaibo ne. Iasa ga·suachim, iakosa ga·supile ong·atna nangachimsei. Iu, iaroni. Na·tok local na·tok donggenchim. Ekkebare dal·a. Iane. Ia tip top sajok biaprangde. Jerangan entry sagan gimin gita ne. Entry chonana chinge donggiparang na·song re·babo. Jerangan entry dal·aora bak ra·na gita capacity na gita da·oni gita uemo. Siongpaja, minikpaja, dongpaja dakgiparangde. Entry dal·aode bak ra·na gita man·paja. Unigimin iako sanchi bisong entry chonanaba ong·ate nina. Eta dal·dalgiparango bak ra·na man·pajagenchim ong·ode. Ianike chonchongiparangoba bak ra·na man·pagen nimingna bisong chanchi mingna entry chone ong·atenga ne. 30,000na. Aro 400. Bilongen namane. 400ni 30,000ko man·ode. Mai namjamo. Na·song re·bae bak ra·enibo. Jerangan entry dal·ao bak ra·na man·pajachim. Na·song ia chonao bak ra·eni sikabomo. Haida na·songni rasong donggenchim ong·ode man·angaigen. Rasongosa pangchakaiademo, maina changa, changjani do, chekiado changgipa, changbata, angan changbatanani dongja. Na·tok napkakasa ong·aigen ne. Unigimin na·song bak ra·aibo. Changgijani na·tokko, changgijani chekioba na·tokko napaia. Unigimin re·bae niaibo na, kitpu puataibo. Bilongen nama. Binalrangko ino kae donenga, ia.